So now, let's go to the main road and discuss. And one more thing, one more thing. Let us not behave like that we are two enemy community. Oh, yeah, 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 yeah. Don't do this. Keep people from this side come to this side, this from this side, that side. No. You should have people to people. See, the communities, until unless you both the communities sit and talk, this matter will never get resolved. No matter what we do, as a administration, whatever we do, it will not bear any fruit. Not allowed to do, and your people also will not allowed to do. Yeah, that's because this is a reserve land, so you should understand, please. Yes, that's right. That's enough. That I explained. That's enough. Now the main another problem is that we already contributed the ginger. Acha, how much time does it take for? They have already contributed. It will take after November, December. November, December. Sir, this issue happened before, okay? But we have already tell them not to cultivate here because this is the reserve area. But still then they don't listen and came here and cultivate. So what is the use of giving them again? No, sir. We won't allow them to cultivate. That's why we have explained na, from tomorrow they will not come. Nongman van lesai. Ne. They know each and everything. For that reason only they came and cultivate. July, August, no? Karbi, this plot of land should be spared. This plot of land should not be cultivated. This is the only point of contention. So they are not even allowing their own people to cultivate here. Kani ke thao. Nijor manu cultivate koribo diya. Thao, kani ke thao, man ke bru Assam le to ro. Khi ke, phile to. Ini. Even from their own, you know, for biodiversity is really important. Ka thao jok la, ka khlo balang jong phima. Ko tu snem ye chong um kharmi nong em meeting, em meeting. There is a written document between them. Oh, yeah, yeah, you should sit together. Kala klem belau stai to. Kani ke thao jok re. Nu kan te. Actually, no. As per the, what is taking, no? There's a written document, no, among them. Yeah. Regarding media lapen Karbi Anglong arat atum aphan an kardom pajirlo. Pini langsa press meet kehang nangkok alamthe ke lahelo. Kedamtang Meghalaya pen kevang achomang atum je ladak ke Meghalaya alongle pu pen Umkhermi along hako pen ha Kisarani pen lake village reserve pu kebi adim nangphre phunsi alangtum sai katiki hanso pusitame nang-edetlo. Langsa aphuthaksi Umkhermi arat kachiningri pen DC along chetongdam pen hadak pen alamthe pini magistrate vangsi hapu Meghalaya anatthu pen pusitame vang pen kachingvai paduponlo, langsa kachingvai along abangke lapusi cheraiponlo, je ladak alongle abangke chomang atum tiki longlelo. Lapen ladak arat mate la netum ACA pen pusitame kachiningridun alam abangke lahelo, langsa hanso chephurvek nangji, chephur phetik ke ladak ke Umkhermi arat punon, ACA punon, lake kroikre, lapen chedondunde. Lapen border alam pen ajoine ladak ke kedamtang Jili Raskor along punon, madan along pusitame ladak Kambura atum dak ke West Jaintia Hill pu Kambura atum a-seal lapen a-writing pad kedokok abangke manghumemelo, langsa aphuthak abangke council pen punon, lapen KARA atum punon, SGB atum punon sitame labangke ingsaivek nangji. Athe methang adim si lahai ot langno keklem abangke ili langding abangke chokchelo. Lapen kedamtang MP election pusitame daksi kedo, daksi latum kachoklem, daksi sai tuki chutikilo sitame alangtum vote jokjedet abangke langsa aphuthak ta prapjin pen ingsai nangji pusi netum ACA pen sitame chiningrilo, lapen sodak pen pachinilo. Meghalaya pen kevang LPS abang kukanglo, non chiklo jon throk, mate chiklo jon throksi angbong pen ahoi central government pen thakpo, lapu Lumojem an pusi putika. Lasi laso aphuthak nangli isi pupo. Langsa aphuthak ke netum ACA pen ta chedondunde, athe lake 1951 demarcation lo. Lapen lake netum ACA pen punon matu neta chekroidunde. Met ardi nangpidun nangji abang ke ilitum Karbi Anglong Council team atum alanglitum si labangso nongle phelang kachari ajakong ke alanglitum alongsi do. Lasi alanglitum tame nangchelangdun asonte anse meji pima labangso adim ke Chomang atum ke lapu-an le latum kangtonji kali. Atheke pini lapu-an chingki pen latum ington seta pinap pinap dik pen ta ingkon atum nangklem thu tahai. Lasi permanent solution kelongji aphan abang ke alanglitum aphan prapjin pen ilitum Umkhermi arat pen tame choningri parpiklo. Lasi labangso ari-ap ke nelitum ove ove nelitum la kabirti ari japina ha ephi phol nangli pen tame nelitum aphan ladak ke mo non aphi ap la kiring tak ena thai de bedetji ilitum ke longle phelang ke, kepangcho adim ke la itum akenangsot hem ri chekimji aphan sitame labethe angnam tame ilitum non ke dak avedetlo pusi ajoine pensi aphrang agaonbura atum ithik pikang tanglo. Lasi labangso adim ke nelitum ke asap tame nelitum ke kipiji aphan ke nelitum ke kroikre mate kroi thekthe. Lasi pini akacherai ateng pen tame nelitum kedengpon ke lapu henlo. Je labangso hanso edetlo. Sitame nangchephurphe tik ke nelitum ning samselang. Lasi prapjin pen labangso hanso tame kepachephurpon thutherji aphansi nelitum dak Umkhermi arong parat hoi pen sitame patu neli sorkari gaonbura hoi pen sitame choningri parpiklo. Lasi neli ahin pen kipudamji abang ke avelo, puan si neli lamthe ington pon-iklo.